Wel, ni'n mynd i droi yn syth at y gair, a ni'n mynd i droi at Marc 1. Fel mae rhaid chi'n gwybod falle ni wedi dechrau rhai wythnosau nôl. Sa'n gallu dweud bod ni'n mynd yn gloi, ond ni'n mynd trwy Marc gyda'n gilydd. I ni wedi cyrraedd Marc 1 adnod 14 erbyn hyn, ers rhai wythnosau, ond mae hwnna'n iawn. Heddi ni'n mynd i ddarllen Marc 1, 14 neu 40 i adnod 20 gyda'n gilydd. A felly, un atgoffa ni, mae Ioan Fedyddiwr wedi bod yn bedyddio meddeiant pechodau, ac yna mae wedi dweud, paratwch ffordd, mae yna un yn dod. Un sydd yn fwy sanctaidd na fi, un sydd yn gryfach na fi. Dwi ddim yn deilwng o ddatod carau ei sandalau. Yna mae Iesu'n cael ei fedyddio, a mae'r drindod yn cael ei ddatguddio fyna, tad mab ac ysbryd glân. Ac yna cafodd Iesu ei arwain gan yr ysbryd glân i gael ei demtio gan Satan, oherwydd fod e angen cyflawni ei bwrpas, sef i gael ei brofi, fel i ni'n cael ein profi, ond i beidio a chwympo, wrth gwrs, yn wahanol i ni. Felly dyna lle ni wedi cyrraedd, felly 14 i 20 nawr. Wedi i Ioan gael ei garcharu, daeth Iesu i Galilea gan gyhoeddi efengyl Duw, a dweud, y mae'r amser wedi ei gyflawni, ac y mae teyrnas Dduw wedi dod yn agos. Edifarhewch a chredwch yr efengyl. Wrth gerdded ar lan môr Galilea, gwelodd Iesu Simon a'i frawd Andreas yn bwrw rhwyd i'r môr. Pysgotwyr oeddent. Dywedodd Iesu wrthynt, dewch ar fy ôl i, ac fe'ch gnaf yn bysgotwyr dynion. A gadawsant ei rhwydau ar unwaith a'i ganlyn ef. Wedi iddo fynd ymlaen ychydig, gwelodd Iago, fab Sebedeus, ac Ioan ei frawd, yr oeddent wrthi'n cyweirio rhwydau yn y cwch. Galwodd hwythau ar unwaith, a chan adael ei tad Sebedeus yn y cwch gyda'r gweision eithant ymaith ar ei ôl ef. Felly dyma lle ni wedi cyrraedd, ni'n gweddio bendith yr arglwydd ar y gair. Felly, heddi, i ni'n mynd i edrych ar y darn yma yn y Beibl sydd yn fendigedig dechrau gweinidogaeth Iesu yn Galilea. Dyna beth yw teitl hwn yn y Beibl sydd gyda ni o'n blaenau ni. A jyst rhai pethau sydd eisiau ni gofio fi'n credu wrth i ni ddechrau. Mae yna lot o bobl dyddiau yma yn trin y Beibl fel chwedl, fel mytholeg. Fel petai yn rhyw restr o wersi moralistig sydd yn dysgu rhywbeth i ni am sut i fyw. Nawr, wrth gwrs, mae yna lot o wersi i ni i ddysgu sut i fyw, ond mae e'n fwy na hynny. A mae hyn yn bwysig iawn i ni sylweddoli fod y darn yma sydd gyda ni o'n blaenau ni yn gofnod hanesyddol. Mae'n gofnod hanesyddol. Mae'n bwysig cofio hynny. Mae unrhyw hanesydd gwerth ei halen yn mynd i ddweud hynny wrthoch chi. Dyw hwnna ddim yn rhywbeth sydd yn sioc i unrhyw un mewn gwirionedd. Mae'r Beibl, y Beibl cyfan yn ddogfen, mae pobl yn cytuno sydd yn hanesyddol. A felly, nid jyst yw wersi ni gymryd mas a pigo fel i ni moyn yw hwn, ond mae Iesu yn cyflawni rhywbeth real iawn fan hyn. Mae Iesu, mab Duw, wedi dod lawr i'r byd, wedi byw bywyd ar y ddeiar. Mae haneswyr yn mynd i gytuno gyda ni ar lot o bethau, bod Iesu wedi byw, fod Iesu wedi marw. Maen nhw'n cytuno fod pobl yn dweud fod Iesu wedi atgyfodi. Bydden nhw falle ddim yn cytuno bod Iesu hunan wedi atgyfodi, ond bydden nhw'n cytuno fod yna bobl yn dweud i bod nhw'n llygad dystion i Iesu'n atgyfodi. Mae haneswyr yn cytuno fod e wedi cael ei fedyddio hyd yn oed. Ond y pwynt fi eisiau chi weld fan hyn yw fod hwn yn ddarn real o hanes. Mae beth i ni'n darllen, nid stori fel fairy tale yw e, mae'n hanes real. Mae Iesu Grist ar waith fan hyn. Mae Iesu yn dechrau ei weinidogaeth, a y rheswm mae'n bwysig yw, mae Marc yn crynhoi fan hyn beth yw prif neges yr efengyl, nag yw e? Edifarhewch a chredwch yr efengyl. Mae Iesu eisiau dangos rhywbeth i ni, eisiau dweud rhywbeth pwysig iawn wrthon ni. A mae'n weinidogaeth yn llythrenol mae Iesu yn ei gyflawni te.
Cofiwch hynny. Cofiwch fod hwn ddim yn... Mae'r byd yn mynd i ddweud, Beibl irrelevant, amherthnasol. Ddim o gwbl, mae hwn yn real, mae'r ddogfen yma'n real. Mae Iesu wedi byw, mae Iesu wedi cyhoeddi y neges yma. A dyma beth mae Marc, fel o'n i'n dweud wrthos diwetha, mae Marc yn rhyw fath o ddyn need to know basis. Mae'n crynhoi popeth yn fer iawn. Dyw e ddim yn wasto geiriau, mae'n rhoi'r hyn sydd ei angen o'n blaenau ni. A mae hwnna'n bwysig, achos sylwch mae'n dechrau off, mae'n dweud wrthon ni, adnod 14, wedi Ioan gael ei garcharu, daeth Iesu Galilea gan gyhoeddi efengyl Duw. Interesting fact, mae Ioan wedi cael ei garcharu. I ni ddim yn gwybod pam, ni'n gwybod pam o accounts eraill yn y Beibl, am fod wedi sefyll dros y gwirionedd. Ond y pwynt yw, mae Marc yn dweud, nid dyna'r peth bwysig fan hyn. Iesu Grist yw'r un pwysig, fe yw'r prif gymeriad. Felly, i ni'n mynd i ffwrdd o Ioan nawr, i ni edrych ar Iesu Grist. A be mae Iesu Grist wedi dod i ddweud wrthon ni te? Beth yw prif neges Iesu Grist? Wel, y prif neges yw efengyl Duw. Dyma'n gweud, mae'n dod i gyhoeddi efengyl Duw. A na chi rhywbeth hyfryd, disgrifiad hyfryd o'r efengyl. Efengyl Duw yw hi. Fe sy'n berchen yr efengyl. Dyw e ddim jyst am Dduw, ond fe sydd i pherchen hi. Nid mewn geiriau eraill, stori man-made yw hwn. Reality a hanes real Duw yw hi. Mae'r storyline fan hyn, y pwrpas, y darlun yma, yw i ddangos i ni sut mae Duw yn gweithio. Sut mae'n gweithio o'r cread i'r ail greadigaeth, neu'r greadigaeth newydd os hoffech chi. A be mae'n dangos i ni yw fod Duw ar waith. Fod e'n llunio'r cyfan. Fod e'n trefnu'r cyfan. Efengyl Duw. Mae hanes, os chi'n edrych ar hanes, gyda bird's eye view, be chi'n gweld yw mae Duw ar waith. Mae'n fframio, mae'n ei sens o'r byd i ni. A mae hwnna mor bwysig i ni gofio. A dyna beth sy'n digwydd fan hyn. Mae Iesu eisiau rhoi darlun i ni, snippet nawr o efengyl Duw, trefn Duw, rhan o'r trefn yna te. A ni'n mynd i edrych ar 4 peth, a ni'n mynd i ddechrau trwy edrych ar yr amser. Os sylwch ar yr adnodau yma, mae'r amser wedi ei gyflawni ac y mae teyrnas Dduw wedi dod yn agos. Edifarhewch a chredwch yr efengyl. Mae yna lot o bethau gallwn ni ddweud a byddwn ni yma wrthos nesaf am yr adnodau yma. O'n i'n mynd i trial stico yn weddol agos at 4 peth, a'r amser. Mae'r amser wedi dod. Yn y Groeg, mae yna 2 air, neu 2 air, am amser. Cronos a kairos yw nhw. Cronos, felly chi wedi clywed yn aml yn defnyddio, yn disgrifio oriawr. Cronos, chronological ac yn y blaen. Ond mae kairos ychydig bach yn wahanol. Mae'r gair kairos yn sôn am ryw dymor arbennig, appointed time yn Saesneg. A dyna'r gair sy'n cael ei ddefnyddio fan hyn. Mae'r amser penodol yma wedi dod mewn hanes. Dyna beth yw'r bwriad i fan hyn i ddweud. Nid jyst mae'r amser, mae digwydd bod yr amser yma nawr, mae'n dweud, ond mae rhywbeth penodol wedi ei drefnu ar gyfer yr amser yma. Mae A.C. Sproul yn esbonio fe fel hyn. It's the difference between historical, chronos, and historic, kairos. Everything is historical, but only some things are historic. Things that mark history. A dyna beth mae'n dweud fan hyn. Mae'n rhywbeth fan hyn sydd yn gosod marc fel petai ar hanes. Rhywbeth sydd yn diffinio hanes i ni. Rhywbeth sydd yn dangos i ni mae pethau newid oherwydd y foment yma. Mae chydig bach fel dyfodiad Iesu i'r byd. Pan nath Iesu ddod i'r byd, nath ei osod marc ar hanes. Dyna pan mae gyda ni cyn Crist ac ar ôl Crist. Mae wedi gosod marc ar hanes. Ond fan hyn, mae yna farc arall yn cael ei osod. Dyma'r amser sydd wedi dod i deyrnas Dduw gael ei ddatguddio i'r bobl. A felly mae'n ddarn arbennig, mae'n amser wedi dod. Dyw Iesu ddim yn dweud, sori, mod i'n hwyr, ond better late than never, o leia fi ma. Hynny yw, mae eisiau chi gofio, eto, hanes y Beibl. Mae 400 mlynedd wedi bod ers llyfr Malachi, cyn Matthew. O lle mae Iesu wedi bod? Ydy e'n hwyr? Os damwain wedi bod, beth sy'n digwydd? Na. Mae amseru Duw yn berffaith. Dyma'r amser mae Duw wedi benodi. A chi'n gwybod, wrth i ni feddwl am ein bywydau ni, ac am hanes dros hanes i gyd nawr, mae'n bwysig bod ni'n cofio hynny.
Does dim damweiniau neu Duw yn hwyr trwy hanes i gyd. Mae Duw yn gwybod yn union beth mae e'n neud. A mae hwnna'n wir yn ein bywydau ni, yn unigol. Felly os ych chi'n mynd trwy gyfnod anodd, a chi'n teimlo bod yr arglwydd yn anodd, yn araf yn ateb eich gweddiau chi falle, nid damwain yw hwnna. Mae e'n dysgu rhywbeth i ni. Sa'n ni'n gwybod beth, ond mae ar waith yno chi yn dysgu, felly amynedd i chi, felly dyfal barhad i chi, ni ddim yn gwybod beth yn aml nes ar ôl y cyfnod. Ond mae'n bwysig cofio, mae amser Duw ac amseru Duw yn berffaith. Ac yna, ni'n gallu edrych ymlaen at yr ail ddyfodiad pan fydd Iesu Grist yn dod yn ôl. A meddwl, wel, eto, dyw e ddim yn hwyr. Dyw'r amser ddim wedi dod eto. A felly ni'n gallu ymddiried, wel, pan fydd yr amser yn iawn yng ngolwg yr arglwydd, mi fydd e'n dychwelyd. Mi fydd e'n dod yn ôl. Mae'n adnod wnaeth rhywun gyfeirio ato fe yn y cwrdd gweddi. Di Mercher nath annog fi i rannu fe gyda chi. 1 Thessaloniaid 5, 16-18. Llawen hewch bob amser, gweddiwch yn ddibaid, ym mhob dim rhowch ddiolch, oherwydd hyn yw ewyllus Duw yng Nghrist Iesu i chi. Felly mae'n dweud fyna, chi'n gallu llawenhau bob amser, y gweddion ddibaid a rhoi diolch ym mhob peth, pam? Oherwydd i chi o fewn ewyllus Duw. Os ych chi yn Nghrist, ych chi o fewn ewyllus Duw. A na chi beth wedyn ni allu ymddiried yn hynny. A gallu gweddio, wel arglwydd, sa'n deall Sa'n deall pam fod amser anodd falle o'n blaenau ni, ond i fi'n gallu rhoi diolch i ti. Diolch i ti dy fod ti wedi trefnu hyn daioni i'r rhai sydd wedi ei galw gen ti. Yn bwysig bod ni'n cofio hynny. Mae amseru Duw yn berffaith. A fel ni'n gallu gweld, dyw'r 400 mlynedd o dawelwch rhwng fod Iesu'n dod a diwedd Malach i, dyw hwnna ddim yn ddamwain chwaith. Mae Duw ar waith. Yn ail te, felly yr amser yna, y deyrnas yn ail. Mae'n dweud yma'r amser wedi gyflawni ac y mae teyrnas Dduw wedi dod yn agos. Be mae'n ni'n golygu yn ymarferol te? Wel, beth mae Iesu fan hyn rili'n dweud yw fod y brenin wedi dod i'w canol nhw. Fod teyrnas Dduw nawr wedi dod i breswylio yn eu plith nhw. Falle bod eich bach yn haws yn Saesneg, oherwydd mae'n rhaid cael king os oes kingdom yn dod lawr. Dwi ddim yn gweithio yn Gymraeg yw e, mae rhaid cael brenin oherwydd fod teyrnas, dwi'n gweith yn gweithio yn yr un ffordd, ond chi'n gallu deall y pwynt, fi'n siŵr. Mae king yn dod gyda kingdom. A dyma beth mae y darn yma'n dangos i ni te, fod y brenin a'i deyrnas nawr yn dod lawr i blith ei bobl. A mae Iesu'n dweud hynny sawl tro, fi'n meddwl un esiampl yw Luc 17. Mae'n dweud yn adnod 20 a 21 fi'n credu yw e. Gofynnwyd iddo gan y Pharisïaid pryd y deiau teyrnas Dduw. Atebodd hwy, nid rhywbeth i wylio amdano yw dyfodiad teyrnas Dduw. Ni bydd pobl yn dweud dyma hi neu dacw hi. Edrychwch y mae teyrnas Dduw yn eich plith chi. Hynny yw, mae e na. Mae Duw, y brenin, yr arglwydd Iesu, wedi dod i deyrnasu. A mae'r deyrnas felly wedi dod i lawr ar y ddeiar, i blith pobl. Nawr, mae'r ffaith fod y brenin wedi dod i'w plith nhw yn creu o leia 2 fath o ateb, neu ymateb, fi'n credu. Un ymateb yw ymateb Ioan Fedyddiwr. Beth wedodd Ioan Fedyddiwr? Chi'n cofio? Wel, paraphrase yw hwn nawr, wrth gwrs, ond, gret, mae'r brenin wedi dod. Dyma'r amser, dyma oen Duw sy'n cymryd ymaith bechodau'r byd. Dyma fe, mae wedi dod. Halleluia. Mae'n croesawu'r brenin. Ond yr ymateb arall, wrth gwrs yw, na, mae'r brenin yn dod. Dwi ddim yn ddinesydd y deyrnas yna. Dwi ddim yn aros am y brenin yna. Dwi ddim yn eiddo i'r Meseia yna. Dwi ddim yn plygu'r Meseia yna. A gan fod y deyrnas nawr yn eu plith nhw, mae reality wedi dod o'i blaenau nhw. Mae'r Meseia, y brenin, yr eneiniog wedi dod. Y pwrpas, neu ystyr y gair Meseia. A mae'n gofyn am yr ymateb. Mae rhaid fod ymateb wedyn ni, dos e? Pan mae e'n dweud mae brenin wedi dod i'ch plith chi, mae rhaid i chi ymateb rhyw ffordd neu gilydd. Neu chi'n plygu neu chi'n gwrthod. Does dim ymateb arall. Allwch chi ddim gadael y sefyllfa yna niwtral nawr, oherwydd mae e'n dal yn frenin.
Chi'n gweld, allwch chi ddim osgoi ymateb i'r arglwydd Iesu, oherwydd mae e'n frenin nawr, wedi ei sefydlu'n frenin dros bobl. A felly mae'n gofyn am ymateb, a byddai'n dod nôl i hynny mewn munud. Y trydydd peth edifarhewch. Nawr, mae'r brenin wedi dod. Mae wedi sefydlu teyrnas, a mae dau fath o ymateb. Beth yw'r ymateb mae'r arglwydd yn ei ofyn amdano ac yn mynnu mewn gwirionedd? Edifarhewch a chredwch yr efengyl. Dyna'r ymateb. Dyna beth mae'n dweud wrth i bobl. Mae arglwyddiaeth wedi cael ei sefydlu. Beth mae Iesu'n ei ddweud? Wel, beth mae'n gweud mewn gwirionedd yw, dwi wedi dod oherwydd bod chi angen fi. Dwi wedi dod i'r byd am eich bod chi'n bechaduriaid. Pam fod y Duw wedi gorfod ymyrryd mewn hanes? Pam fod Duw wedi gorfod dod i ganol y byd? Oedd e'n rhoi rhywbeth lan mwyn gwneud hynny. Hwna ddim yn upgrade, oedd e'n downgrade, oedd e'n gallu cytuno ar hynny. Pam y fath downgrade? Oherwydd fod e'n gwybod, mae dim ond fe fydd e'n gallu achub pechaduriaid fel ni. A felly, dyna'r rhan gyntaf, edifarhewch. Nawr, ystyr y gair edifarhewch. Mae lot o bobl yn dweud fod e'n golygu newid meddwl a newid cyfeiriad. Mae hwnna'n yn wir yn rhannol, ond mae'n fwy na hynny mewn gwirionedd. Mae'n golygu difaru'ch bod chi'n wynebu un ffordd a troi gan sylweddoli bod chi'n mynd ffordd gwell. Mynd ar y ffordd cywir nawr. Nid rhyw fath o fork in the road, ydych chi'ch dewisiadau, a sdim rili ots pa'n chi'n mynd arno. Mae'n fwy na hynny. Mae'r arglwydd yn dymuno rhesymu gyda ni trwy'r efengyl. A dweud, edrychwch, ych chi'n wynebu uffern, ych chi'n wynebu colledigaeth. Ych chi'n wynebu barn. Peidiwch yn mynd ffordd na. Dwi wedi dod mwyn eich achub chi. Trowch, dewch, derbyniwch. A mae eisiau ni gofio hynny. Mae wedi dod i'n canol ni mwyn i ni gael osgoi marwolaeth. Yr ail farwolaeth. A dyma lle i ni'n dod mewn, ynddo fe? Mae'r arglwydd yn gyntaf ni'n galw ni i edifarhau. Beth ni'n mynd i wneud gyda'r wybodaeth sydd gyda ni? Ydyn ni'n mynd i aros le i ni? Eto, mae rhaid i fi dweud, allwn ni ddim gadael y sgwrs yna. Unwaith chi'n gwybod beth yw'r efengyl, allwch chi ddim troi bant fel petai chi ddim wedi clywed. Achos unwaith chi'n troi bant, chi'n gwybod bod chi'n troi bant mewn gwrthodiad i'r arglwydd Iesu. A felly mae rhaid i ni fod yn ymwybodol o hynny. Mae rhaid i ni, fel Jona, ynddo fe? Nath e drial rhedeg bant. Diolch i'r arglwydd ath e ar ei ole. Galle fe di dal i troi bant. A bydde fe mwy na thebyg dal ym ola'r pysgodyn. Ond am i fod e wedi edifarhau, gafodd ei gyfeirio ar ffordd i fuddod. Beth amdano ni te? Ydych chi wedi cael eich cyfeirio at ffordd i fuddod? Ydych chi'n mynd i dderbyn? Ydych chi'n mynd i droi bore yma? Os nag ydych chi wedi eto? Cofiwch beth ych chi'n wynebu os nag ych chi. Dio ddim yn fater o bod dim ots, bod dewis ydych chi fel petai y ddwy ffordd cystal a'i gilydd. Ddim o gwbl. Y ffordd gul yw'r ffordd dda yn y cyd-destun yma. Mae'n dweud yna wrth feddwl wedyn ni, wel, dyma nawr, unwaith chi'n edifarhau, ych chi'n dod i adnabod yr arglwydd, a i ni nawr yn cael bod yn rhan o'r gwaith o erfyn ar eraill i edifarhau. Dyna'n gwaith ni nawr. Erfyn. Sa'n gwybod chi wedi sylwi, oedd hwn yn taro fi adeg y Pentecost. Seimon Pedr, ar ôl i araith, mae pobl yn dweud yn adnod 37, fi'n credu, maen nhw'n cael eu dwysbigo neu calonau. A maen nhw'n gofyn ddynion neu frodyr, beth sy'n rhaid i ni wneud? A mae'n dweud wrthyn nhw, edifarhewch a dewch a cael eich bedyddio fel arwydd eich bod chi'n credu'r efengyl. A wedyn mae'n dweud, a mae'n cario ymlaen wedyn am spel i'w perswadio nhw ac i erfyn arnyn nhw i ddal i droi. Dwi ddim yn rhoi lan, just yn gosod, just yn dweud y basics, mae'n began arnyn nhw. Dewch, please. A mae'r began yn arwydd bod Seimon Pedr yn deall reality sefyllfa nhw. Na'r pwynt. Dyw'r began ddim ynglyn â bod e'n dweud rhywbeth magical wrthyn nhw am yr efengyl. Beth mae'n esbonio i ni yw, mae e'n desperate. Mae e'n desperate i weld nhw'n dod at yr arglwydd Iesu. A dyna lle ni angen i'r arglwydd i ddangos i ni reality pobl cyfyrddin. Fel bod ni yn desperate, fel bod ni'n began,
fel bod ni'n erfyn ar bobl, dewch at yr arglwydd. Mae eisiau ni weddio arglwydd rho yr un baich i fi, fel bod fi'n ffili gadael fynd ar bobl, fel bod fi'n ffili bod yn niwtral gyda pobl eraill pan mae'n dod at yr efengyl. Chi'n gweld, sa eisiau bod yn rhywun sydd yn trin yr efengyl fel rhywbeth take it or leave it. Oherwydd mae'r efengyl yn fwy na hynny, mae achubiaeth yn bwysicach na hynny. I ni'n dymuno fod pobl yn troi, bod ni'n erfyn arno. Ond eto mae rhaid i ni fod yn ofalus bod ni ddim yn anghofio mae'r arglwydd sydd yn gwneud y gwaith. Mae'n dweud yn ail Corinthiaid 4 am hynny, gan fod y weinidogaeth hon gennym trwy drigaredd Duw, hynny yw, ni ddim di ennill fel petai ni di heiddi cael rhannu'r efengyl, nid ydym yn digaloni. Yr ydym yn ymwrthod â ffyrdd dirgel a chywilyddus, nid ydym yn arfer cyfrwystran ac yn llyrgunio gair Duw. So ni ddim yn twisto gair Duw iddo fe siwto pobl eraill i drial apelio atyn nhw rywsut. I ni ddim chwaith yn bod yn sneaky yn treol cyflwyno'r efengyl i drial trapo pobl mewn i'r efengyl. Beth i ni'n neud te? Yn hytrach, trwy ddwyn y gwirionedd i'r amlwg, yr ydym yn cymeradwyo yn hunain i gydwybod pob un ger bron Duw. Yn syml. Dod â'r gwirionedd yn syml ac yn blaen ger bron pobl eraill. Dyma pwy yw'r arglwydd Iesu. Dyma beth mae di'n neud drostoch chi. Difarhewch. Dewch. Cydnabyddwch eich angen am Grist a'ch pechodau. Ond yn fwy na hynny, sylweddolwch gariad yr arglwydd Iesu tuag atoch chi. Mae'r cwbl wedi ddelio gyda fe. So fi'n gofyn dim i chi, dim ond i chi dderbyn. Cydnabod a derbyn. A dyna beth yw'r cynnig, dyna'n swydd ni nawr. Dod gosod y gwirionedd i'r amlwg ac yna gadael i'r arglwydd wneud y gweddill. Fe, yr ysbryd glân sydd yn dwysbigo, yr ysbryd glân sydd yn argyhoeddi pobl o bechod ac o'i angen. Mae rhaid i ni ymddiried yn hynny. Sylwch, i ni'n neidio tyn bach nawr i adnod 17 ymlaen, mae Simon Pedr a Andreas a Iago a Ioan yn cael ei galw nawr ar ôl hyn, a mae'n esiampl da i ni, chi'n gweld. Beth mae'r arglwydd Iesu'n dweud yw, dyma'r efengyl, a wedyn mae'n dangos beth sy'n digwydd yn ymarferol pan mae rhywun yn derbyn yr efengyl. Dewch dilynwch fi, dewch ar bod yn ddisgyblion i fi, ac fe'ch gwnaf chi'n bysgotwyr dynion. Mae hwn yn bwysig. Dyw hwnna ddim yn optional extra. Mae Simon Pedr ac Andreas a Iago a Ioan yn deall pan maen nhw'n dilyn Iesu, maen nhw hefyd yn dod yn bysgotwyr dynion. Dyw e ddim yn un neu'r llall. Mae'r ddau gyda'i gilydd. Fi'n hoffi dweud, it's not either or, it's both and. Mae rhaid bod y ddau gyda'i gilydd. A mae hwnna mor bwysig bod ni'n cofio. Does na neb yn exempt o hyn. Mae pob un ohono ni wedi cael ein galw, nid yn unig i fod yn ddisgyblion Crist, ond hefyd yn bysgotwyr dynion. Nawr, dyma'r cwestiwn anodd. Pryd oedd y tro diwetha chi fod yn pysgota? Pryd oedd y tro diwetha chi daflu rhwydi yr efengyl mas a gweld pwy geith i dala? Chi her i ni, a finne hefyd. Ydw i'n meithrin perthynas gyda pobl o'n nghwmpas i, mwyn i fi gael y cyfle yma i fynd â pysgota dynion. Ydw i'n treulio amser ymhlith y colledig mwyn i cyrraedd nhw, ac yna'n trystio'r arglwydd i wneud y gweddill, pan ein derbyn neu'n gwrthod. Chymod, pan chi'n arwyddo contract, mae yna T's and C's, terms and conditions, ydo se. Terms and conditions yr efengyl yw pan ych chi'n dod at yr arglwydd Iesu, i chi hefyd yn dod nawr, fel chi'n sylwi, mae Iesu'n dweud yn Matthew, fi yw goleini'r byd. A be mae'n dweud wedyn? Chi yw goleini'r byd. Chi yw halen y ddeiar. Chi yw corff Crist ar y ddeiar. Chi yw dwylo a trad yr arglwydd Iesu. I ni'n ei job gwael o fod yn oleini. I ni'n ei job gwael o fod yn ffyddlon i'r arglwydd yn yr ystyr hynny, fi'n teimlo, yn bersonol. Ydyn ni'n fodlon edifarhau am hynny a gofyn i'r arglwydd hwn erth i fi i fod yn ffyddlon i ti. Meddyliwch yn eich calonnau o ddifri, nid condemniad yw hyn, ond her. Pryd o'r diwetha nes i gael sgwrs o ddifri gyda rhywun am yr arglwydd Iesu?
fe yw'r un pwysica i fi yn y mywyd. Mae mywyd i'n cilch droi o gwmpas e. Ac eto, pryd o'r trwethau fi ddweud wrth rhywun amdano fe. Chi her i ni y bore yma. Felly edifarhewch. Yn ola, credwch. Credwch yr Efengyl. Mae'r ddoi mewn gwirionedd gyda'i gilydd, ond mae yna wahaniaeth chydig bach. Mae edifarhau yn golygu sylweddoli ein cyflwr ni. Credu, mae'n fwy edrychwch ar pwy yw Iesu. Credu ym mherson a gwaith Iesu Grist. A nawr, mae hwn yn bwysig. Nid rhyw gredu ymynyddol yw e. A mae'r gair groeg pistis yn pwysleisio hyn i ni. Mae'n anodd i ni, pan i ni'n meddwl am credu, fi eisiau rhoi esiampl i ni. Gallu ni ddweud wrthych chi bore, dyw e ddim yn wir, right? Don't take this as literal nawr, yn bwysig iawn. Mae gen i filiwn o bunnoedd i roi i unrhyw un sy'n gofyn i fi amdano fe. Okay? Os fi'n gweud wrth chi, mae miliwn o bunnoedd dy fi, unrhyw un sy'n dod ac yn gofyn i fi, gai i filiwn o bunnoedd. Gallech chi gredu fi, yn yr ystyr bod chi'n credu yn eich pennau, wel mae Aron yn credu, neu mae Aron yn dweud, hyn a llall ag arall, mae gyda fe miliwn o bunnoedd. Ond siwr i chi rili'n credu yn yr ystyr yma, bod chi'n dod ato'i ac yn gofyn gai i filiwn o bunnoedd. Dyna'r math o gredu mae'r Efengyl yn sôn am fan hyn. Credu yn yr ystyr fod e'n gofyn am ymateb. Chi'n gweld pan mae'r arglwydd yn dweud, fi yw mab Duw a fi wedi dod i achub pechaduriaid, os ych chi'n ymateb trwy jyst mynd, o na fe, fi'n credu bod Iesu'n fab Duw a bod e wedi dod i faddau pechodau, a bod e'n stopo fyna, i ni wedi camddeall y pwynt. Oherwydd mae'r ffaith fod Iesu'n fab Duw ac yn maddau pechodau yn goleio ein calonau ni. Os yw hwnna'n wir, dwi'n bechadur. Os yw Iesu'n achubwr, mae rai bod fi angen fy achub. A mae rai bod rhywbeth fi angen fy achub o ddiwrtho. Chi'n deall y pwynt? Mae'n creu ymateb. Mae'n gofyn am ymateb mewn ffydd. A felly diw'n ffydd ni ddim yn rhywbeth theoretical, mae'n actif. Mae'n fyw. Mae'n gofyn amdano ni i ddod a plygu glin ger bron yr arglwydd a gofyn. Chi'n gweld, os yw wedi dod i achub y byd, beth yw credu? Dod at yr arglwydd a dweud, arglwydd achub fi. Arglwydd maddau fi. Arglwydd tyddi bryswylio yn fy nghalon ni yn arglwydd ac yn waredwr. Dyna'r gwahaniaeth. Dyna beth yw credu fan hyn. A dyna'r cam cyntaf, wrth gwrs. Edifarhau, sori am fy mhechod. Dwi'n sori bod fi wedi byw bywyd o ddiwrtho ti. Ond yna fi'n credu fod beth mae'r arglwydd yn dweud yn real. A felly, arglwydd dwi'n dod. Dwi'n plygu glin. Dwi'n dod ac yn gosod fy hunan o dan dawdurdod di. Dwi'n dod yn ddisgybl i ti ac yn bysgotwr dynion gyda ti. A dyna beth sy'n rhaid i bob i'n wneud mwyn gwybod ei bod nhw'n ddiogel yn wylo'r arglwydd. Edifarhau a credu. A dyna ei neges ni i bobl eraill. I ni ddim eisiau bod nhw jyst yn arwyddo rhyw confession of faith neu be bynnag fel petai credu hwnna'n theoretical yn ein nhw'n Gristion. Na, i ni eisiau bod yr arglwydd yn dod ac yn newid eu calonau nhw. I ni'n gweddio hynny. I ni'n erfyn arnyn nhw. Dewch. Mae eisiau chi gael eich cymodi gyda Duw. Felly'r pedwar peth, jyst i gymhwyso, diolchwch i'r arglwydd fod i amseru fe'n berffaith. Na beth cyntaf. Amseru perffaith yr arglwydd. Trwy hanes mae popeth wedi cael ei osod mas yn berffaith. I ni falle ddim yn deall ond sy'n ots am na, mae e'n gwybod beth mae yn ei wneud. Yn ail, diolchwch fod y deyrnas wedi dod i'n plith ni, fod y brenin wedi dod i deyrnasu. A cofiwch, dyw'r arglwydd Iesu ddim jyst yn frawd ac yn briod ac yn ffrind i ni, mae e'n frenin. Mae'n teyrnasu drosto ni. I ni'n cael y fraint o ddweud, ti'n frawd i fi ac yn ffrind i fi, ond mae e hefyd i ni'n ddinesydd ei deyrnas e, citizen ei deyrnas e. A felly mae'n bwysig bod ni'n cofio hynny. I ni yn bobl sydd yn byw o dan ei reolau fe. A rhan o bywyd y Cristion felly i fuddod. Yn drydydd, edifarhewch. Edifarhewch os nag i chi wedi wneud eto. Dyna peth pwysica bore yma mewn gwirionedd, bod ni'n troi at yr arglwydd Iesu. A mae hynny wrth gwrs ynglwm a'r peth ola, bod ni'n credu ynddo fe, yn gweithredu ar yr Efengyl. Os yw Iesu'n fab Duw, os yw yn frenin ac yn arglwydd, mae'n creu ymateb, mae eisiau ni droi, mae eisiau ni ddilyn, mae eisiau ni dderbyn. Ac yna mae eisiau ni bysgota am eneidiau. Eto, nid ni sy'n neud gwaith. Diolch i'r arglwydd am hynny. Ond diolch yn bod ni'n cael y fraint o gyhoeddi y neges yna, dod â fe i'r amlwg
a gadael i'r ysbryd glân i wneud y gwaith. Gogoniant a mawl i'r arglwydd Iesu. Amen.